Nos traen esta PlayStation 4 con sonido de avión y empezamos a repararla. La desarmamos todo bien y desde que la desarmamos miramos que tiene óxido. Quitamos todos los tornillos con cuidado, damos la vuelta, quitamos la fuente y ahí observamos que los pads térmicos ya están gastados, están demasiado viejos y hay que reemplazarlos. Seguimos desarmando, retiramos el ventilador y le hacemos una buena limpieza, una muy buena limpieza. Limpiamos el esqueleto de la consola y solamente miren cómo tiene el disipador. Removemos la pasta térmica vieja y hacemos una buena limpieza en lo que es el procesador y las memorias RAM. Muy importante utilizar pads térmicos de buena calidad y que sean de 1 milímetro de grosor. Retiramos el plástico protector porque si no, no harían su función. Aplicamos pasta térmica y esparcimos hasta cubrir todo el procesador. No aplicar demasiado porque eso no va a ayudar a nada. Ya teniendo todo muy limpio, empezamos a armar. Ponemos sus tornillos, aplicamos un poquito más de pasta térmica, la que había quedado en la espátula. Ponemos los thermal pads, siempre de buena calidad. Y terminamos de armar. Damos una buena limpieza a las tapaderas de afuera para entregar una consola nítida.